Кехенен Сахасир информационный бирини коровод студияга Оксана Устинова Лелибин бастан сүрүн сунутан билсин. Каңалас улугун эңер өлүөнө өрүс балтыра суукунан эстере күтүлдөр. Сунтарга бахартан серектеах болуу сезона арылынна. Агростартап программага кытаачылары кыргатыкталылар. Каңалас улуугун эңер өлүөнө өрүс балтыра суукунан эстере күтүлдөр күнүс үч частагы тургунан Муз Муутан Өлөөхмө району курустар. Алын кирби хорун хеленилак мунтан 5 километр аллара белетинер, Жукускага дери 500-тен такса километр халла. Юха кирби Тасалянка бөхөлө курустар суукастата Муз сүрбе километри сагарыйбыт. Табага Жукускай Каңалас участогор өрүс ымын унаксы сүрбехис күннергер хамсыры сабагаланыр. Алдан өрүс уута, алдан районун эңер суукага 5-тен 15 сантиметрге дери үрдүр, Уз майы эңеремие үрдээхин, Муз хамсыра белетинер, амма рисмуха тааттылуғын қарбалақ гидропоғын аллара сүрігер хамсада. Муз көхтеақтік амма луғын сірнен ұстар Алын Кирби Михайловкаттан 15 километр аллара бар. Отын Юрба луғығар бүлі өрісіңмейін 13 күнігер істевіте білген Муз седақтік ұстар Юрба корат анынан ұтағыма әтті 106-16 сантиметр кетенгенер. Муз юха кірбейті сунтар оның Юрба луғыстарын кранысаларгар бар. Алын Кирби марха өрістер дүгер белетенер. Өрүс барытыгар орду кутталлаах сатар ытыгар хары таксыбата бүкүнөргө Муз үйхө бүлүүгө тиери сабагаланыр. Улустагы сухал хулууспалар бары белем олроллор социальный объекттерге нэхленяга куттал суухаабат, оттон марха өрүскө утахыма 705 сантиметрге теңнесте. Редкий доход баратураш у тахама критический намах. Нам блин трубунан спокойно ледоход баратураш. Марха Рюхетер был кабелин алларан мус алларан кирбита молдар бехелеген аттыгар бар. Юхан кирбита волана те чумпуруктен метеостанциянан бар. Тугун у тахама эмия намах теханада критический тен. Анан эмия куттал куттал хух. Келинги хылларга юр бахар айылгага улахан кутталуу эскетер үгүс хоромнюну да тахарыр. Сунтарга бахартан серектеах болуу сезону арылынна. Касюре бүлкенине сайылы колоктоого Елизавета Кириллина айылгага сыннямычон каалларбыт бөктөрүн комуер. Буда сырыйга телиегетин үтен ырасты сылжар кемигер түбестибит. Манна наха жоннор келеллер сыннаналлар олар эри. Бу бөк-бөгөтүн ыхаллар тоголлор маны аха нэхэнеттака улак надый баттар онна болатинне кыра яма ото бар хатыр онне иден тогуңу туйди хатыбын хамай кыры бай хамай кихи хыджар хыннанар хире онны киннер наха киртителлер бөгү каалларалларын аахан айылгага ахагас уоту оттуу маскердилли битирин ырастан сыыхы уматы бабуулаах оннооор телгехага бөгү уматар көңүлленмет берээдеги кеспитжон административный делага эппеттииллер бүгүнкү күнгө биеге дачалар кержабыт кинергемие профилактическая үлөлөр барыктар наада демит букерге сылжабыт саас келем комунуин кемекелле онун телгехага бөгү матаахын ахага суоту туттаахын күүскө бабуллар ахага суоту туттумаң жыягыттаахын бөгүн тиэерги тигер умаппакка тиэерги тигер көрдөхөбүт. Быйыл кахаңытаагар да куран жыл туруа диэн сабагалыыллар онон айылгага кутталы коромнюну тахарбат курдук жаханылыактаах бүгүннерге сияяга уонна каданга өртөөхүнү оңороннор икки кихи жыялага тардылынна бүгүннерге куяас күн жыл турарын ийин биги повышенная готовность режимине мекилдер дебит бу атабыллаанын хасбир дин электерге маневренный патрульный группалар бары белем олороллорун абагалыр. Айылга биһиги байбыт карыстыакка бахартын серектеак болуокка Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете сунтар. Сака сиригер ырас Арктика экология федеральный проектин улукка килдери салганар. Бүгүн Илдархан программасыгын актар тенекекке министерство кыттылаах сүбөмүнняк болла.
Быйыл үлі жаңыл ұғын батағай, ұсыянал ұғын ұс күйгі оны бұлын тексетері тылдара тұрымдынар. Санатақа республикаға Арас Темирмунилы өт 400-тен тақсысыра бары білдер, әтінтен ауын 4 керіңе бірғына Арктика Сергер отығыры ғылан сатар. Асен Сергеевич Николаев, кені чистая Арктика бұл региональный проект туға председателі. Бұлдырын болағаны тексеге проектынан 300 тонны металлома қомы бұпыт. Бұл болағаны уже 3 локация талылына. Батайга, Верхоянская, Верхоянская, Учкуга, Усянага, он волал на Тихсиге Булунга. Бей волал бу Муньяхавлин, кордивит ол локациялары, хаган буларын, төхеки хинни бей онна ынр тухты үлле тербитин, именно бу население бейлере район, улускол роджаннар, бейлере онна кыттаннар, активнады кыттаннар, этюляга кыттыган, бейлерин территориялан хомуян. Бүлі ұлығын әлектерін солынары мендірге бұйыл ұлахан болғымты ұрылыр. Маннанан ұлу салалтата қағынаттан 33 миллионы тұйран тұрар. Сайын ұстата барда 5-4 километр ұсталақ сол оңығылары бұланынанар, сұтыркемінен әлектер үләне сағалықтыра. Беги, нехилектер бит, холдарун коронеллерге ден ивакатчин коремид, бил гэхл битимигератан бары, бу бир этилвид бир хантик километр холон холдухта. Ону таханан республиканский программа дурне функтамот бил гэхлга Ике моста оңғылар, оңғылына бұл әттен арқылы метр сол, бас ике спусковой ғол оңғылықта. Оның бұлан бұхытынан бұйылғы үлелер бі бары түміктенендер. Хыл түмігер бігі ике таз мосын тұттаран, оның әттен арқылы метр ғұрынтовый ғол оңғырымыд. Бұл нехелектер бүтірже, хаасқы оны күйінгі, ол бұста біреметігер солға мәхей көрбет ұслобияғы Тыға әйстуаты министерствәтігер бәғі бүгін агростартап программаға күттатшылары қырағытық талылыр. Бұйылғы конкурс көлбәқ кехекелі олығығыр ұрақ құтылыстартан күтті балдыр. Аң аяғыттан сағалан сенегес көрігері толыру долғы мұстығы жан агростартап сүймердеңе күй біт кейден келбіттер. Дәбдерге үтчата Гаврил Аргунов бес класқа ұсыл жан аң бастан аты аяға бұтам. Ол кемтен ұла үңірттан түспекке сұспай селіяғы әтергі дылы үңір таңара оңыстан таттыр ағар сұлғы барақсаны өссе үксеп біт кейі дейір. Білен меға хүббеве бар, оны мен үст бік әлбәтәр бұланнақпын алтта сұлығы. Оны күтті отты сүйбілін әлбәтем, бәм қайыстығың ладымларым. Қаэстваны кенгетті әбән бұтантай ұлығыттан сылжар Алексей Рожынға әме саныр санаты бол бұд. Оны сетихәрі күн бағаға сақырыр бөйілігіттен көтен кәлбіт. Қата шәпчетейләқ білекке түбәген оған тұғыншаны ұрыс көтір бұд. Олар әрі ғраны ұллағына оннағыр болуық көмеға тіксен сылғыны үверден идеяға. Бүл бәетті ұғылағы Унаха ми хакар, унаха. Табагаш так си на тон. Итерки, корорки, би. Адара, зихтак. Жачақчы дұғдұруйда оғыз санада толыр. Агростартап сүймердәңе күттар сүй-сүйрбеттен тақса кейі итиннік толқұйда қысылжар. Итинтен сәтті оншата бүгін оқ күрдіг оңыстан келен тұрымын қамығияға иңен тоғын кепсәді. Иннеки бес салақ өлелерін бұл сүймердәңе күттатшылар 10 минуте егер кепсілілер, білгенлерілер, ол егер ұйтыларға құрыдылар. Офсайынан бұйылғы агростартап көрігітігер әлбәқ кейі күтінна, уанна олыс тұңағынақ болла, бірді ғыран иін уан кейі күрестер. Бизнес планы уанағыз кейі сын алады. Тыға әстутын научный институты көрлелер Прасковия Пермякова ике сылын анаран көрер ұрытар. Ол түмігер сүйі сылғы ағылығыр продукцияны ұлығыға сұрақтар доғылыңнулар дейін ұйар. Нәлекке бар затехниктар, индикаттар, жаннырғар сүйедік рацион оғырын, уанна тұн түхі үйтілаларын, уанна бидді нақтан сылайы түрекілер күрдіқ. Агростартап сүймердәңе күттатшылар мөттәқ үңірігіні итеқ біддәлілер. Қаратыяға отоннан, сирастан, барығыне ұтақ оңырыр, бағылақтар. Итігін амбаран бағайыр үксе, сүйіні сылғыны итемден тұрым мұд. Бұл бұрайы оқыры мәрдіқтіңе 2 км дағылы дөліктер. Тек айшыларының продукциясын үлін әлбәдің 100 миллион сол көйілдәріміз. Бұйыл ба
бастаавыттар холбоан 6 миллиону үллестектерем бу сумматтан улахананара федеральный хаанаттан угуллубут. Электронный формат Тихаестатын өрітардар исқоғаннақ агростартап сүймердейін 2019 сылтын ұйтылдар. Ол кемегер сүйіс өніс кейі, гранылан фермер болан үлелер қамсыр. Кеннер кәккелерін бұйылғы қиылақтар өсе қаңадықтарам. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Джекускай. Горный лугун күрелях агрохайс халахас колатыгар тоғымуны сылтан тұрақтыры ұйтарға өртелер. Өрі қачыстыватын тұпсарарынеттен бір ғайыннақ анал сири оңырын хағалатылар. Осколы 2015 сылтын агрохайсханы ылынан профирентационны өрәқтәйіні көзгігдір. Бұл чәрчетінен 8-11 кластыр неделеға 13 часы тракторведіне урогар өрінелдер. Тоғуыны сылырдан сағаламыт ұраты ол әрін олығығы ордук ты сергер. Олысына адалақ өрәқтәйін қайсқытын ұлыс салалтыта өйен анал жарықтанар бұрудыванияны бербіде. Нәбіппін үлдетәмін онда бұл асылкологин әтәр. Әсі бұл подсказки беде, категориятын талықтын хөп. Сәтті сылтын бәтті қодыну онына атамай осколалара доғы бардыған оғылырын өреттірелдер. Сыллыта сүрбәлі оғы өрек бары чағын ағын, оскола базадығар бар тракторға жарықтанан бастан ұта оскола хинағы тұргытуға ағылар. Ол кәнде гостехнадзорға түміктәғі экзамендерін тұттыралар. Мелген үкселері аттан метрәселері бары тұттыралар. Асы кіргеттер бағарар болан әрілдер. Бұлыген дәлелер алды, мана провал деген уақыт қостақта зор ехінен тәңгі үшеді асып тұра, бірді әрхан әкзаған деген. Теоретін тұттыралар, бардейнелері тұттыралар, оны эксплуатация мүлі, техника безопасности барын тұттыралар, бірді әуістік. Өрек қачысты батын топсарар сылтан түрдің часыл ұтшылталла бұд директорінен үлел әбеді Владимир Иванов бұрайығынан бір ғай еннәқ анал өретер сір тұтуытын сағалатылар. Аспыт сылға бәйлерін күстерінен ол бұрын оңырон сірін құтан бәлемін әбеттер. Бұйылғыттан олықтақ көңіләйінері өйір тосқолға кірсен, балтыра мүлен сол қобай өйбіл үпілан бұрайық олыққа кере. Дорожный знактар тұрорлықтақтар, светофор тұрорлықтақ, конустар, олабетер білі, тоқпар білі, реальные условия, бо оговождениялыргар барта, условията барта оңғылдықтақ. Әйілгі өрек жылыттан ұлыс бары сколаларыттан 10-11 класс өрінәтчілерін сүймерден механизаторскай кылағы арьерға бұландылар. Адлена Тастырова, Едына Гаветсіна, Михаил Мардовской, Михота, Горнай, Көрілях. Таты Черкеогыр ағағас қалланын ғыртурар музей тұтуларын сахраним памятники акция көметінен саңардалыр. Күн бүгін Всеволод Ионов асколатын көтірен саңаттан тұдаға жалдыр. Памыды нүктары қарыстығын бірайық черчетінен анбастан Илдар Хана Сеникалаев жекергенін көметінен үктәхін меліңсе икі стыынын ұлбыта. Үтіе бачығым өйенен күн бүгін әбі 5 тұту, онна алуқмас, Олус Республика бөдің тәрілтілерін депутаттарын көметінен сөргітілден тұрар. Білігін Прокопий Рахлиев салаячыла қарбалақтағы чоғыл қостур төлін тәрілті үбіләхінінен Иона Фосколатын сөргіті үлеті бара тұрар. Етіне, Едірхинскай, Андрей Михайловичтен иккес республикаға олықтақтаптан тұқтық көбі сүйбедетілісті бәләқ, реставрацияны үтір бұраптақ кейіленмеп біт. Ол тұғынан көметінен білген көңіл оламыд. Аны үбін Прокопий Дмитриевич Рахлиев біреметіе берен, өте үлі үддақ күске ағыланнан баран, тетіндік темпінан баран ехер дек құхап, бұл келер үй оныңар лента бұхықтақ бұд. Арда қараны тұғар тұрбұд 19 сүйетін әғі тұту ұлыханның әргербіте көстер. Әмәқсі ебіт мастарын бұқұрдық темірінен абырақтан бербіттер, оны сил орынан соппұттар. Афанасий Дьяконов мастардағы біргеде мұсустар ұй сағатыттан күсті әхүліні көрсер. Самай әлбәқ бедемі біт, тоң бұры күтті, бағана қостурға тұқтады. Барда комиссия бұхарытынан әркенен маға бүтінің үйті барады. Әмәқті біт, олар ер дейін болбуды. Төхі қылларынан бәден ұрыққу тұғын материалын маған
Бу курдук сорунум оллон көгүлэхэнинен нурот күйүнен тутулубут кемкерди керехиттере эмие нурот күйүнен иккис тынын ылар. Үлеманан бүппет өссө элбех үле торумнанар. Прасковия Татаринова, Сахатили Бидниете, Татта. Жокускайга Марфа Алексеева атынан гепатологтор республикадагы сүрбө бири соскуларын үлэте агаланна. Быйылгы научная практическая конференция Сахаригер медицина дүкөрөгө тарелибите 6-15 онна республикадагы клиническая балыга инфекционный халаты төрөттөмүдө агуансылыгарадана. Сүстөн такса туси делях бараз гастроэнтерологтор, обрастар, онотерапевтор, гепатология гетигер. Дойду бастын специалисттерин лекцияларын истехтере саната стахтара. Тирэхин ымын 19 күнүгө дерилдилер. Вирусная хроническая гепатит тарбигергия мутугар алыс кеңнек тарганан тураллар алыс әлбәкке бу ырыттан барар. Республика дүтнен бу хроническая вирусная гепатит тарттан 14-нче тан тахса ке учок турар билген ихе. Ол иттен балтаратынча кереңе ке уже улахан стадиялах. Оғысын еліңін тәрігі бұл Сақағыргер 500-тен тақсы сайынғы лағырлілі ғалұртын отыт тоғыға стационарнай олы бетір қонуқтақ. Чукусқы Коракасас новый бор сылыргетші тоқтолығы құлелер бұй 12 күніттен саңа смені сағаланан. Кин корыт үс осколатыттан алын класы қолыра тұрғобияларын тұпсаралыр. Сегілі Павел Никифоров. Кислородный коктейль ден утағы бурджуғынатан оғы дұруобетін топ сарар ванна сынятар сосновый бор кейінгі сарсыр даңы әмтені түйімеға сағаланар. Бұтағы күтті ұрмашқалақ чайы иен үйінер үтчет иммунитеті күйірер, тыңыр органы чөлдірер. Оны сәргі анығы техника көметінен 1 сәттіл иммунитет олырон көрер қарағысыла аниталар, көстібет сардағыны түйірін көмейін тейлер, ингаляцинан тыңын мұрын арайалар. Сосновый борға сұрық оғылар ковид ұрытын кәнне дұруобияларын топсара кәлбеттер. Бұл Коско, например, физиотерапевтическая процедура баратураж, светолечение ембар, потом кислородотерапия ембар, магнитотерапия, физиотерапевтическая процедура баратураж, білеген тұрғынан алтонағы соғы бар. Джакузская кора тұрғы. Ага, барата джакузская кора тұрғы. Үз кластың кәлбіттірі, Саха политехнический лицей, первая школа, пятая школа. Физиотерапияны тенген ЛФК, физкультура, магнитерапия ағалылар. Оғыларыны білейлерін қанатынар ден осқола программатынан өйрәға әмие бараллар. Медик волонтердар кәлін чолылығы тұтуғарға мастер кластыры ғыдалылар, лекция ағалылар, онтан датын жары кәлбәк. Дорубияларын чөлдіргір түйәрі кәлбіті оларғанан туыз қоғы ден бар. Оны өйден күрдіққа істейінеті үріт өтті барта туғынан сығырылығы Эми бу туз, кемпендейс, он тартын кәлбет туз. Оғылар деманна ғытанырәннер, үс оскол оғылары, уапсы алту анағы сүйерінәтчі ғытанырәннер тыынаннар, дұрубайларын топсыраллар, бұл тыынар органларын чөлдіргі түйерәлдер, кеннерген аңсыннянынар ден, онын оғар классика музыка метігір. Оғылар бұ қостан маниялыра бар суал. Я ощущаю, когда сижу в комнате, вот эта соль летает в воздухе. Это полезно для тела и вообще для дыхания полезно. И соль так расслабляет. Жакузской корка сосновой бор уйрах министерствен игинен тегурек сылтухару оғы дурубетін топсарыйгы лелер. Оттон бүтін республиканы лаққа келер 5-ын 5 күніттен күніскі лағырдыр лелектері. Итенді 15 жылаттан қонуқта ақтар. Бұйылғы тұңырып тұрғынан республика хенін 537 лағыр лелекті ақ. Оны бұл 13 жылаға кенілер реестр баттамыда. Ола ата. Лағырдар, ете 537 лағыр, кенілер бұл сөз разрешениетін Роспотребнадзор, Бағарнай, Росгвардия разрешениерін ұлан ағалалар. Опсай 37 дейін шақырдық оғыны сыннен атарға бұлан ақпыт. Манны тұхайын санаттаққа аспыт сылттан дойдуға оғы кәжбегіден аттақ саңа федеральны программы үліғі келбіті. Ол сыннен республикаға төлібірдәқ 1-5 оғы сынняланың дұрубетін тұпсарар лағыр тірілден үлілі Бұл долқам сағын бар программаның путевка сумматын аңарын сударыстыбы ойынар. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саха Телебидените, Жокускай. Үбілейді қолонқы ғығытылықта түгіқті елағығыр күнеті тұту үлеті тоқтауат бригаделер қазда бегінен үлелей қамсығын жалар.
Түргеға опсая онаға сәбейек тұтылар қараса сыдыттың кеға қойыққа дері техника раға сүйірер. Аласқа керес олға екі түттен арғылан сақабалағанлар тұтылынылар. Күріті мүктүрілері қалыла. Бұ сүйірбе бір балғаңы ұлыс нәйлектері үккелі ұлыстананан мұтылжыттары көрсіқті әқтір. Бірпринимажер Александр Лембергәдеті бұлырғы сақылы естелі әк күрі өт ұтасылжыр. Бейені олағына 200-тан тағысты бұғыла барды. Оны олағы тілінеме бей білге әдеме оңыр бұды. Осынан астобы бұғы бұды әк тұғы партияды. Оны бір тұралдар арқалы, оны седеті халықты. Кәккілі әсіздер күрбұй өйет ала ағығыр 17-ді 15 еннәк сағамай ұлған балаған тұтылы тұрыр, пристроя 6-ды ағыз болыр. Предприниматель Михаил Егоров қаджықтымы тәбәхәне стәқтәрілті Уран дизайн студияттан суп подрядқы ұлан үлілі сылжыр. Полыс берәннен әпшіп қалынар, еғетіға үккәрді үчіпілионнай барды. Мостыта оллағаны мия үчіпілионнай, пенополиестілгенер, онтон бетон стяжка, онтон полистирол, онтон емес стяжка, онтон кафет болу мостыта барды. Түгіқті ғылағын кейінегер құртшуыппа, ұғыстар түргілері сыына, ұрағалар, балағанлар тұтулары тәтімді әқтік бара тұрыр. Түрін тұтуыт ал ұқымас керкеен көріңе күннеті тұпсын ер, бұры егінен жыңды әққатын күндік болықтақ. Прожектордыр еліліқ тақтыр, бірді елабаға ағысты, үскүстөнде хевиддіқтыр елебіт, материалы бұрты кәлем білім тұрар. Құтын бүлі әбәкітілі ғаремия үлі үргіне, ғылжыттар бұт керек үстіне дуғы көрілері ғарынан бұғырғыт үлі анал серің ұғыта барар. Бұл манна ұрыққыта аппаты бары білағыт. Бұл аппаны бұл болынан толырын барамыт. Бұл әбекітігінен жон хүнненлергер аналлах, сматровой палашаққалах тұтуы кейден тұрар. Бұл аң бұғытынан бұ тұтулар барыта бес ең ортаты көртіміктен ехтәқтір. Үбіліғіде қолың қылығығын өргөйден көрсір түйілге біт кемегер білім болықтақ. Иті күрдігі әбілі ұлғығар олыңқа ғыға бәс ең сүрбе, хел сүрбе вирус күнергер болу. Бүгін тәрәхін бапростарын айса Николаев Халаячылақ мұнеха көрділер, мәлейтәні тәққа ұғысқа бұйыл ие тылын сылынан білдірілімді. Онын ұғық кәмегер омұғы дойдылардан ұлжыттар күттілақ, ЮНЕСКО керақса білдерін Наруттар Икердланағы төрліс фестивалы ұйтылды. Республика культураға оны духовнай сәйдігі министрі Юрий Куприянов әпетінен жоро түген программата қағыңытағарда кең болу. Бәкі күтіқтақтын, оны күрәтші, қадячы кейді бақ болу өлі. Білігін білі неорганизованы, неорганизованы және өйдіпіл бар. Оны оты тәрәйіні бәлі бәлі ұқты кіл бүйтінің болғым тұнады жән. Оны ол жүн ағатарға әлбәк местіні тұрыр қынады. Оны бәкі керектәк. Оны тән бәкі үлі жәрттен әсе көрші қайғаты, оны алғы үші дүйік үскілденген мәтін ханатын әтті. Оны астына тұрыр. Отын туймады ғығын туғын әнетер болаға бұйыл 200 тұғын шаттан тақса кеғі күттара көйтілдер. Кейін қорад жағалтаты ғарапеттерінен онуға бары тәрілтін омыны көқті әқтік бәлімденер. Үз қатыңға тұтулары саңардалар, сере отыр астылдар. Сүйістен тақса культурнай тәрәхін бұланнамыд, отын бес ең сүрбе бәхес күні ғарманна мастарды ғытығар, андайды 400 чемпионатын гран финалы ғытылды. Мәнің кейхәңі тағарын өтімік түйбін әтәңге болуын көрсе қадері.